A diakdiak hih Zomite in ah Zomi i cih pen bang ci-in bilh ding hiam cih tawh a cianpih uh ciat ahih ciangin, hih gam hih tan a pai buang pen pau lo a ciah ding cih bel kizo lo maw. In tua hi in ah a masa penpen ah A4 mai 10 val khawng hi in tua teng khempeuh bel kizo lo limlim deih ciangin kei Facebook pan hi zong mun khat peuhpeuh pan sim thei ding ken khahkhia kik ning. In Zomi vai, i minam vai gen tak ciangin ah a masa penpen ah i omna mun tawh kisai a khat le khat kilamdanna tampi tak om hi. Kawlgam a omte, Malaysia a omte, gam thumna a omte, a taktak no i muhna le Kawlgam sunga omte i muhna, Kawlgam tektek zong khuapi sunga omte le khuata sunga omte muhna kibang lo. In ground pen telna kisak mahmah hong kuaman tel lo. Tua pen a tawntunga thei ding, ground pana hong pai pen bang hiam cih pen ciamteh a chi khana Zogam bilh ding i ngaihsut kei leh tua pen every time hun simah a kikhial den ding policy bek thuat ding. Tua pen thulu khatna hi, mai 4 khawng pha inteh. Tua ciang thupom ziazia, thupom zia le thu tuamtuamte, tu laitak pen leitung pen populism a kici in a luanmu laitak ahihna tawh kizui a, kipumkhat ding i ut tak ciang le mipi i ngah nop tak ciang midang khat galbawlna le a tel ol kammalte tawh lettuih a ciah lo, practice ahi lo kammalte tawh mipi i zotna tawh kikhem in pawl i zon tak ciang a tua gu pen kinungthuak ding. Tua teng khempeuh pan kipan, banga idealism a ki ahih leh, a langkhat pana pen cihte maw. In tua tak ciang demagogue piatana, ei mi sua thugen siam nak tam mahmah, thugen siam teng i thugen teng khempeuh pen a man kisai na, mipilte i thugen kingai nawn lo. In mipil i, in, tua tawh kisai zong na om inteh, damin khahkhia kik ning. Sau in tuate kigin kei ahih leh i minam i bilhna pen nak lauhuai lo ding cih khat. Tua ciangin a Kawlgam a democracy le federal kici ziahziah napi Zomi sungah pen federal tawh kisai kalsuanna kician bangmah om nai lo. A diakdiakna federal ki-ukna sungah pen central government om ding, state government om ding, local government om ding. Local government a dingin ah Zomite i kiginna pen bang ciangah om hiam? Local government unit pen bang ciang bawl sawm i hiam? Tua ding kikupnate za nai lo. Tua ciangin ah tu laitak pen bottom up kici ziahziah hi napi, a taktak bottom up cih peuhmah pen Zomi sungah om nai lo. Tu ciangciang zong i makaite i thucih mang ni a ki ahih leh i mipilte in tua dan ci tak ciang mang ni cih bek om a, i mipite in bang ci hiam cih kaihkikna om nai lo, research kibawl lo, aw kingai lo. Tua hi ciangah a tamzaw mipilte in amau i khansa ciat bang tawh kibang hiam cih leh, naupang khat pen hih an pen lim mahmah hi cin sagoh kheuhsak tawh kibang e maw. In mipilte in ah amau i theihna hong gen tak ciang pen hoih mah lim mah hi hangah pen naupang khat a dingah pen noise kisam zaw. Tua dinmun tawh i pai kei ahih leh, hoih mahmah napi, kizang thei lo dinmun tung thei ding i policy te. Tua ciang makai le mipi hi bek gen nawn dah ni. A tawpna a lo thei lo a ngaihsut ding a kisam thu khat pen, sorry, kumpi nasemte le gamvai nasemte, minam makaite maw, tua pen, Kawlgam suahtakna ngah tunga, saya, takhen, bu cih gai thum om ahi ve. In Kawlpan gen ziau mai ni. Tua gai thum teng khempeuh kilem lohna tawh pen Kawlgam democracy kisia, Kawlgam pen hih dinmun tung e. In a vek uh a galhang hi. In nainganzi uk vive pian zong, minam zong uk vive i ciang laisim ding cia tua pen thei khin ding lamen ing. In tua hi in tua bangmah ei sungah zong pen kumpi nasemte, government bureaucrat te i muhna la lo in ah kumpi tawliak, galkap tawliak, tawliak i cihte tam lua. In tuate muhna i lak loh tak ciangah hih government sungah khat peuhpeuh official a i zon ding tak ciangah pen tangtung ngei lo. A langkhat pan nainganzi tamate na nainganzi, politician ten politician lampi a zuih laitakah pen loh thung loh ni tawh ahi ding ten zong loh thung loh ni tawh ahi ding maw.